non ke bangi krenen ke man bank Lok Sabha election 2024 so taxi 6 Dipu ST parliamentary constituency so farman dapni ASDC demand committee ahin penitame lapen KSA Kabi Students Association and paretame KNCA si common candidate nilitum parja piglo lan paritame Karbianglong eplang lapen timahaso eplang kadu kawe hemprek apananing kehang longri longpat kacirai kompen nang lo kadu kawe aning kehang aning kedok kar I kadu kawe aratum isi common candidate ko hisab se nilitum ASDC hinpen parja piglo alang limen bangke Jotson B XCEM Karbianglong Autonomous Council lapan alang li non ASDC Autonomous Demand Committee tame akong chun banglo lapan alang li phan jungjung upon as a candidate abang pu tengyo sil tu lang dam pu tangte alang li kecheng pen 1986 Autonomous Demand Committee amang ke thek pen hitame non pu an hitame arjap thiplo pu an kisu kipung kesu kepu kejoy huda dolo kisum huda dolo tanun poni tame alangli arjap hippen lilitun Karbianglong la penti mahasuarat kar I semet hemprek pendanglok abitu adu ya hoy megaloy pen Karbianglong aputhak maso kachisong la pen VGR puthak arun pen long le kachirai kom kachirai la tum tame tung nang ji mate helang nang ji pu aputhak kachisong ason tinamo Kajironga long kuitame hadak marat mareng tiki bongkuru ke pangreng amen pen Karbianglong long rena ka cirai la suku thai patin tum ka chistong nang ja pong din abang pulo lasi semet non ke bang ji election ASDC hin pen itu duipu arjana bang ke lahando nilitum kadogo we lang inside that pen nilitum ke hangat teng pen sinitum long iglo Iturjia simbol bangke election simbol bangke lake rararjan mate citizen pulo English pen bangke Okhomia pen nagorik si Karbialam ke nagorik tawe citizen putab baso nebesen iltum rat pusi pulo la si rat pulo te lake kacesonga rat lo kadu gowe iltum puana kacesong itame kicing pen itame kacesonga rat karjap thip pen jani si poni itame wanang deng nang lelo lasi non ke bangji election basa election bang nilitum semer bangke son prie putak nilitum ke mang do ko pe puse ASDC hin pen ki thurdunga laso bangke number si bangke nilitum pulo ASDC pensi kachesong ke japon hek chotji ASDC pensi ajar hin tame ilitum Karbianglong hemprek pendang lo Karbianglong adu ya hoy kadu ko ya son tina puta ke me longri chirai kom puno son tina puta ke tame ASDC hin pensi japon thek chotji lake sie bangke nilitum semia teng autonomous state afarman rat kachesong ke japon rang itu no autonomous state no res pulo bangso semen ko itame nilitum arjap thiblang so puta itame arjap thipen ASDC jokpen nilitum autonomous state itame cheban thek chotji la so nilitum damlo kachesong pensi rat pen kachesong pensi nilitum japon thekji hinia bangke Karbianglong dima hasau lapen west Karbianglong district aduya hoy lapen longle kacharai kompon lahita men nilitum pensi ASDC pensi nilitum kesong unchoji kip thoma bangke ba thek choji ke thoma bangke inglong akhei bari matuma farman kachesong ponlin dak bangke Karbianglong pulotonte kaprek akhei du mate inglong akhei khei bari mas nilitum pudang labangke rengma punoi garo punoi ba kaprek dima sa akhei punoi rengma punoi kuki punoi as a six schedule mean for schedule tribe hills inglong akhei tumpan nilitum kadu ko dak itu autonomous state penalo kachirai kom kadu ko lapan alang litum kar I don itame jethan chimum penang loksi kadu ko kopi ma kenang sot Karbianglong e plang kopi main aspiration labangke hemprek putai itame doa na putai itame nilitum si jak ke japon ninji la sobang tingi tuma semil la itame lapen clear bangke soarlo atuma pan ateng
isi aman peng ki people suar lo tum pan aman ki people tek asobai tan people ni litum lapen riso exam the youth and students la so puthak alang tuma aspiration alang tuma kari alang tuma kenang sora teng pen non all india mo hitala so ka song dula song thak sip do kar biang long hitame da riso exam atum sakuri ke long de penang lo ka do ko we ason tinamu kar biang long lahaya chokam real economy jasmeta bang real economy abang ki jut kok lo abi bet lo lama se menang ada riso exam tu mita wrong book ki dua riso exam tame educated unemployed youth and students tu mita me ha north india la south india kereng dia pan alung kun tam kok na plus covid 19 ho hitame dun thek lo ke be ke chil hai menang tu lo kereng dia pan hai sin tun to lai bang desperate journey undeclared desperate journey isiade ko tune ron dolo mai dolo jene ko romia tu makhe son tak la tu ke declared desperate journey lo sta kar biang long pen dima haso ari so e jang tum ke akaprek a state long ke damnang ko kereng ji apan labang ke undeclared desperate journey phire repin pen la tu mag damnang ko kereng ji apan lasso ang denga ta mang ko kar bepen lasi lahai hui kaddo ko be ke song pon ke japon hai SSC japon li an pari tame 80-90% kar biang long bang ke chutukiara tu ke long nang ya wa sai ni ta long lelang lahai ka dogo vitiki ka hoy ahok loy letum karbeng autonomous council da hitame agriculture department dos sericulture department do fishery department do ASC hitame 1995 ni kan hitame ni letum MOU pen mena department tilo to non pu an hitame successive government last hitame non hitame hala rong ke do arar tum tuki arat sai tuki chot pen kereng arat lahai tum pan a scheme num pori tame pithek the van thek la sono pan ka totally rural economy ra rong ru ba chukka mon ke pavir plum asun si thego lase lai hue bang ke jasmet non asu ki chiki ajat no ruling party ban chiki nang ko rural kimi lase lai hue bang se menang an non ke siksak la son dolo lase kaddo heta bi chutu ki ara ratu akache song ko heta meni tu si japon theki so ke japon theki fansi isi ang bengola bang ke rathur pa akache sam dilu tun claim bom lo ke song lo ke parliamentary struggle lase parliamentary struggle pensi la bang tamai ilten pichun pon theki menangkan central government ke claim nangi ki labang sudu la si parliament long non puan hitame karbiang long la hinia inglong a district pen pui tame parliament long ke pon ba abe delo ilituma akari ilituma ka chesong isi bang autonomous ter pu thake me ang chesong pi bang bedelo kada da itu democratic voice itu inglong arat ase ang tong bang le leader kempre ka puthak kunoi adoya hoya puthak kunoi ahok lo ni tu mang ke song lo jalo ka dogo velo sita la solam ke lele mane minister ba tong ba memorandum PM lo na be tong la memorandum lanjalo sita hadak arlun lu chopen la so bang ke karbeng long ase ang tong kar i karbeng long la pen di ma so ara kar i ala mang ke lele den la so ke pele ji fancy non ke bangji dipu ST parliamentary constituency long nilitum hin penchot sombe fansi nilitum parjab dunlo che toy dunlo la pen nilitum simbol bangke rat arjan pulo mumir arjan pulo la so arjan pensi nilitum thuripo arjana bangke nilitum lai hanla do hoitame